Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Reynaldo Giao, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Laquindanum and family, Constantine and Bless Apimwar and family, JR and Kate Dabu and family, Jel and Migo Laquindanum and family, Jello and Venice Laquindanum, Yoli Tayag and family, Conrado and Eufrasinia Mariano, Elisa Mariano, Lisa Lynn and Gelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Ansley and Lea Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Joy and Chi Carreon, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Geroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Gil and Malu De Los Santos, De Los Santos Sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Gil Kevin and Martha Shelo De Los Santos, Gil Luis, Vianney and Bianca De Los Santos, Shane Torres and Nisha Mariel, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon, Vincent and Jack Morales, Corazon and Suzette Fernando, Manlutak, Medina and Polintan family, Noli Lagman, Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Melvin Lagman, Harold Lagman, Emerito and Zenaida David, Zane and Kevin Manabat, Emerson and Ken May David, Erica Zamer David, Zion and Marco Manabat, Renato Ocampo, Rafael Lapira. Para king birthday da ri Cecilia Hinco, Benchu David, Fidelia Galang. Safe travel para kari Rodolfo and Ria Cuenco. Para king kayadwanan, Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Minerva, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilio, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Joshua Angeles, Chi and Jay Carreon, Nina Gonzalez, Alicia Kayanan, Jerome McDonald, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Jeffrey and Jonan Reyes, Filomena Yuzon, Chloe Angeline Co, Evangel Dimatulak, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay, Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak. Para king kapaldanan di Ines Gozum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jenelyn Bundalian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Neddy Macalino, Ellery Claire Malit, Rosita Malit, Josie Hinco, Ferdy Justin Baste, Bernie Saplala, Didi Abaya, Maria Luisa Min Felix, Cecil Manlutak, Jane Caburata, Marcelino Lagman, Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Jerly Ruth Serrano, Felisa Serrano, Ireneo Canlas, Consolacion David, Catherine Dizon, Irene Manlutak, Bianca Luis Valencia. Para king kaladua da diri Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Jose Boy Bituin, Edilberto Gosioco, Jose, Salvadora, Juan, Sivera, Roberto Huang, Lorenzo, Quinting, Mariano, Maria Luz, Lucila, Aurora, Castor, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Senior, Fortunato, Tomas, Eustaquio, Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Benedicto, Arsenio, Epifanio, Maria Hinco, Albert Torres, Arsenio, Maria Cruz, Dolores Castro, Felix, Virginia Cuenco, Ricardo, Eduardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Elena, Aurea, Corazon, Lucila, Nestor, Ernesta, Estelita, Jacinto de Dios Jr., Epifanio Morga, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Loriana, Felino, Salome, Jose Tungol Sr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Rodolfo, Ramir, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Maria Gaza, Jesus, Gloria Gaza, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gaza, Marisa David, Cristina Gaza, Vivencia Ramos, Patricia David, Isidro, Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr. and Jr., Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminia Giao, Judita Uy, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Xiaoji Gosum, Maria Tayag, Rosalinda, Serafin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Nicolas, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad, Santos, Juana, Reynaldo Gilayug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Simeon, Maria, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Conrado, Maglalang, Carolina Santiago, Edna Garcia, Joan Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisia, Mervinda Lugdugan, Tessita David, Vicente Ocampo, Joseph Angeles, Norma Ross, Luz Teodora, Miguel, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatdula, Roselina, Elena, Janet, Hinco, Maximo, Petronilla, Manuel, John, Gil, Antonio, Roberto, Honorio, Domingo, Jose, Aurora, Nuki, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz, Reino, Rey, Rani, Bidang, Simona, Corazon, Osang, Ains, Joanna, Otto, Brandel, Hendrik, Gotenbos, Claudia, Mariano, Escolastica Hinco, Jesus, Emerenciana Torres, Miguel, Maria Sicat, Jose, Apolonia Hinco, Among Damaso Hinco, Juliana, Corazon Sicat, Philip Vincent, Marciano, Macario, Felipe, Paulina, Elfleda, Daisy Ocampo, Consolacion Lafira, Maricel Gaza, Jose, Beatriz Ocampo, Veronica Cruz, Consolacion Manalos, Jesus Soriano, John F. Rodriguez, Raul Mañalac, Celina Parag, Jose Magtoto, Norma Diaz, Herminio Navarro, Quirino, Pasita Santiago, Niño, Lydia Santiago, Pablo, Victoria, Dionisio Cuenco, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Tungol Jr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Gilbert Ginto, Irene Magcalas, Honorio Jr., Honorio Galang Sr., Roberto Calang, Alejandro, Benita, Regina, Chantel, Roberto Pangan Jr., at ding anggang kaladwa king purgatoryo, lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Kapabaluan pu. Atin tamu pung second collection pota, kayari na pu ning communion. Deti pung malikum a pera, ila pu ring gamitan ding kekatamung volunteers para king Parish Pastoral Council for Responsible Voting or PPCRV ngening daratang a halalan. Dakal pung salamat king kekayung ganaka at saup. Mayap a gatpanapun pu, igrit ta lang good afternoon deng abe tamung lintang at sinimba. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, atyu tana king kalimang Domingo ning Kuaresma. At ngeni, ing Ginu, papakit ne katamu ing lupa ning Dios anting mapanintindi, maunawa, agyang karing kekatang mabayat a pamikasala. At sasabian na kata ngening, e tana na naman mikakasalang pasibayu, kalupa na ning babaing merakap king aktu king pamakipangalugud. Kaluguran kung kapatad, mitipun anting pamilya ning Dios, kambe ning kapanaligan, ipanigapu tamu ing patawaran na katamu ning Ibpa, uling mitmu ya king kamu ampong ganaka. Agnan-agnan sabian tamu, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, saupan mu kaming tuntun mitmung tula, king lugud a kawangis ning king Anak mung bugtung, pauli na ning lugud na king yatu, dinaun na ing sarili na, anggaman king kamatayan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Anti keni ing sasabian ning Ginu, a kanitang panaun a malambat nang milabas, ginawang metung a dalan busal ning dayat malat, metung a daklat busal ning maragul a danuman, at tinaid king parang ning labanan karing karung panggera at karing sundalus a pakasake kabayu. Nanu pa ta ing metung a mayupayang ehersito? Karin la mengapase, kapilan man e na mibangun. Mipdalang anting sulung mepupud a pabelu. E na kailangan ganakan pa ing milabas, ni isipan la pa ring mengapalyaring minuna. Lawan yu, atin kung daraptan a bayu king kasalukuyan. O yan lalto na, e yu pa wari akakit. Uwa, mibubuklat kung dalan king desierto, papalto kung dakal a ilug karing ilang. Ding lasip a mangalyap parangalan da ku, ding tsakal at ayup a avestruces, uling paratang kung danum king desierto ilug, busal na ning lugal a menablang. Bakeng dinan ainum na ing kakung balen, ing kakung pinili. Ing balen a inubug kung maging kaku, idalit na ing kapurian ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mangaragul lang bage ding depat ning Ginu para kekatamu, tula tamu e mu nanu. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Mangaragul lang bage ding depat ning Ginu para kekatamu, tula tamu e mu nanu. Mangaragul lang bage ding depat ning Ginu para kekatamu, tula tamu e mu nanu. Inyang binalik na kami ning Ginu karin Jerusalem, balamu ari maninap kami mu. Sasagakgak kami at magkanta king tula mi. Mangaragul lang bage ding depat ning Ginu para kekatamu, tula tamu e mu nanu. Kanita ngarang sinabi ring bansang manakit, ing depat ning Ginu karela binang makapagmulala. Tune pin makapagmulala ing depat na para kekami. Mesaya kaming e mu nanu. Mangaragul lang bage ding depat ning Ginu para kekatamu, tula tamu e mu nanu. Minawa ke sanang pasibayu, O Ginu, anting danum a babie ning uran karing mengalanging ilug. Detang menangis kabang tatanam la, sukat lang magsaya ngening pupupula. Mangaragul lang bage ding depat ning Ginu para kekatamu, tula tamu e mu nanu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Filipos. Paniwalan kung alang mapalyaring nanu pa mang bage a maigit pa mu sana ulaga kesa king alang kabas a kapakinabangan ning pamangilala ku kang Jesucristong Ginu ku. Alang-alang kaya, pibata ku ing pangabating ning sablang bage. Tuturing kung sukal ing sabla, libe ning akamtan ke sana i Kristo, at ba kung miyagum kaya. E ku na pagpilitan ing mipabanalan ku king kapamilatan ning pamanupad ku king batas. Nune ing pagsikasuan ku, ya ing mipabanalan ku king kapamilatan ning kasalpantayanan ku kang Kristo. Pangapabanalan a ibat king Dios at manalumpakan king kasalpantayanan. Ala na kung aliwang buri, nune ing akilala ke i Kristo, at damdaman kung tatalab kanaku ing upaya ning keyang pangasubling mebie, at ing pangarakayanan ku karing keyang kasakitan. Ban nung abakasan ku ing keyang kamatayan, ayasahan kung aku mismu malyari kung miyabe king pamanyubli rang mie ding mete. E king aku ikwa ku nang meging ganap, e ku pa ikwa ing tagumpe, nune kasalukuyan ku pang tatagal kaniti, magnasang akwa ke ing premyu a telaga nang Kristo para kanaku kanitang ikwa na ku. Asabi kung tapatan kekayu, kapatad ku, marayung marayu king isipan ku ing aku migwagi na ku. Ing bukud mung apipihu ku ngeni, yapin ing kakalingwan ku na ing milabas, at magkapilit kung susulung papunta king pakirasnan. Pakikwanan kung miras king kapupusan ning ligligan, para akamtan ke ing premyu a yayaus na ning Dios king kapamilatan nang Kristo Jesus. At iti alang aliwa, nune ing bie karin banua. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Makiramdam kayu king pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus tinaglus ya king bunduk da ring Olibu. Kabukasan abak maranun, migbalik ya king templu. Alus ding sablang tau, mitipun la king arapan na, nya linukluk ya at pigmula nong tiru. Ding eskriba ampon ding Pariseo, detang de karin ing metung a babaing arakap dang makipangalugud. Telakad de king arapan nang Jesus, at king arapan da ring sablang taung tuturu na. "Maestro," ngara kang Jesus, "ing babaing ini merakap ya king aktung makipangalugud. King batas i Moises, yuyutus na kekatamu king ing babaing anti kaya, sukat yang paten king pamamukul batu. Ngeni, nanung asabi mu tungkul kaya?" Sinabi re iti bareng silwan i Jesus king pamagsalita na. Kanita, manakit lang abintang da laban kaya. Dapot i Jesus, dinuku ya at migmula yang sinulat king gabun, kambe ning taliri na. Anti na ning e la patugut mangutang, i Jesus minatna yang matulid at ngana karela, "Ninuman kekayu ing alang depatan a pamikasala, ya na ing mumunang mipukul batu king babaing ini." Kaybat, dinuku yang pasibayu at sinulat king gabun. Nyang dimdam da ing sinabi na, ila ngan meko lang tunggal-tunggal, mumuna la retang makidad na, angga king melakwan yang dili na i Jesus, ampon ing babaing makatalakad pa karin. Minatna i Jesus at ngana kaya, "Babae, nu la karin? Alang mitagan metung man ban mamarusa keka?" "Ala pu, Ginu," nganang mekibat. Nung makanyan, nganang Jesus, "Aku man, e ra ka atulan. Malyari na kang mako, dapot e na ka mikakasalang pasibayu." Kaluguran kung kapatad kang Kristu, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Nya pung mamakbung ya ing Mount Pinatubo, ot makapagtaka na itang inapsa na pung balas, ampong sabian tamung abu, at miyayaliwa pang bage linwal keng bulkan, ot digpa pu dakal ing miras keta king Angeles, ampo pu king Olongapo, ne? Mengatambunan la pu reng bubung da reng club. Ausan da pung club detang bars kanita, ne? At balu ta naman ing Olongapo ampong Angeles ketang panaun a ita at mas maluat pa kanita, lugal de pu reng dakal a club na nung nukarin deng dakal a babai magobra la anting entertainers, ne? Dancers. At kaya pu kanita, ing daramdaman ku, ing aus ta karela, hostess, ne? At o ita pu, kasabe na nita itang ing pung Subic Naval Base ampo ing Clark Air Base, misara la, ne? Kasi meko no reng sundalo sa Amerikano. E ku balu pu nung mitakutan la o migyari ne ing agreement kareng bases tamu ampo ila. Nya makananu la pu retang mangabiayan a babai, ne? O, basta na pu ing aus tamu karela, neng kai, kalapating mababang lipad dugu, sinulagpo la banda king Manila, ne? Keta king Ermita, ampo pu king Mabini, ne? Nya karin la pu linaweng anap buhay, ne, o pagkabie. At natural, siyempre, uli pung atyu la karin, atin mu naman pung kalupa tamung makaisip mayap, ne? Lalu na Kristiyanu la at mas masanting Katoliko ra. Akakit da pu ren deng babaing mag-obra karin, anya aisip da, o te tala dinan mayap a oras, ngara rening mapilan a Kristiyanung magmasabal. Bara rugu namang panamdaman na liban karening karelang customer, atin pang bisang makipagkaluguran karela, ne? Atin pang bisang makiramdam keng kwentu ra. Wa no pu karakal, ala pung pilugaran, ne? E no man mipagyu keng metung mung coffee house. Nya, aisip-isip da rening taung bisang makipagkwentu ampong makipagkape karening babaing ing obra ra prostitution, aisip de pu itang maragul a hall ning pisamban, ne? So, makaba-kaba ita, e na la man pu apulu mu o sabian tamung dinalan deng babai. Libu-libu la pu reng mag-obra karin, ne? Karakal dang club mu naman karin, patda sindi, ne? Red light district ya pu ing Mabini ampong Ermita nung magbanda ko karin, lakwas na kanita. O, siyempre pu, pagpaalam de, ne? Panyad deng paintulut na ining hall na ning pisamban, malyari reng gamitan. Bang kanita rening babai, rening mag-obrang karening club, apakipagkwentuan da la. Ita pu, buri-buri tayang magkape. Nya, at nakamaling kape pu keng Starbucks. Talagang pibabatan tamu uling kanyaman pu ing mipagkwentu, ne? Kanyaman itang panamdaman mung you belong. Nya, dening babai, agkat do sang magkape. At mu keng sabianan da lang, sana misan a panaun lakwan yu na yan, ne? Siyempre, da naman pu bigla. So, ditak-ditakan da la. O inyang manyad no pin pung permisu, just to cut the long story short, aru, inyang abalu ra rening keng pisamban na makanyan la klasi reng babaing dala ra karin, pakisabian da, at ilub da keng lugal ning pisamban, kaisding da, ne? Kayali ra rening keng pisamban, mengaskandalu ra. Ngara keng pamanagalug da, papapasukin ninyo, papupuntahin ninyo dito yung mga ganyang klaseng babae? Hindi. E kanu pwede, ne? E la mebisa detang tau keng pisamban. Siguru pu ing lawe ra, ne? Mirinatan ya ing karelang lugal. Aganaka ke pu i Pope Francis, ne? Inyang kitnan de. Nung ing metung LGBT, bisa yang magkanta, makiabe ya keng choir, bisa yang mag-lecom, ne? O kaya mag-EMDC, nanu pung pamalak yu, Pope, ne? Metung LGBT, bisa yang mag-EMDC. Ikayu pu, bisa ya pung makiabe kekayu, brads, nang pamalak yu? Welcome, ba? Wa, wa, yan pu ing sinabi nang Pope Francis ngana, "Who am I to judge?" Ninu aku para atulang ke, ngana, ne? Ninu aku para bawal ke? Ninu aku para sabian kung, "No, no, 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 no. E ka malyari, den mung straight, ilang pwede, ika, ali ka." Ali, ne? Nganang Pope Francis, anti na mung sinabi na itangan makasalanan tamu. Itangan makasalanan tamu at mabiasa tang maging mapagunawa. Mabiasa tang pakit awa. Aganaka yu pu, inyang milabasan a Domingo, ing Ginu, sinabi ne kekatamu na ing Dios, gastarul ya king lunus, ne? Aganaka ya pu itang gastarol, kinua ne ing mana na, e pa man, kaybat nang ginastus, gisan, karen mu naman babaing magtinda keng laman. Inyang mengalulu ne, kanita ya mekapisip, kanita ya Mekabalak muli. Nanu pu ing gewa ning tatang? E ne pepatawaran. Inya sinisi ya. Penabi ne. Binalikan na ne, ali ne, tinggap ne. Nya, o yan pu. Ngeni naman, akit tamu nung nanu ya ing tema na ning ebanghelyu ngeni, ne? Dimdam tamu pu, o reni reng Pariseo, o reni reng eskriba, ken la naman pu pisamban den, Pariseo, ken la naman templu, ken la namang makayapung Ginu. Pero nanu pu ing depatan da? Keladkad de ining babaing merakap keng aktu. Merakap keng aktung makipangalugud king e na asawa. Keng pung kekatang amanu, balamu e taya masyadung gagamitan ing makipangalugud. Maglalaki. E? Maglalaki. Miglalaki ya. O gyan pu keti, ikayu, brads, e? Abalu-balu ing asawa yu, maglalaki ya. E ko mua. E ko milalu mua, ne? Kareng Judio, lakwas na no kababa pa maglalawe kareng babai. Kaybat gawa ya pa. Talagang, o ini, ne? Manggigil la. At keng pamanggigil da ngara, paten taya, pamasibasan tayang batu. Nya, o ini ing karelang gewang sangkalan. Kasi migit kanita, atin la pung pake at buri reng silwan ining karelang kalaban. Makanyan naman pu, e wari, potang e me buri ing tau, mamusmus ka kaya. Potang e me kapad, pantunan mu itang mali kaya. Nya, pantunan da ing magkamali ya ing Ginu. At kasakit na ning pipresenta ra kaya, at tula ne kanu ining babai. Ot kaya re pa yatul, atin namang batas, ne? Pero, buri re pin pung kuanan opinyon. Pero kasakit na, ne? Nanu ing sabian na kening babai a buri rang paten? Nung sabian na, sige, uling maruak ya ring klaseng babai yan, paten yu ne, ala neng karapatan kumabie. Nanu pu ing bunga na nita kening kayang opinyon, ne? Basta na itamu, potang datang ing panaun, ing sarili tang amanu yang ibas-ibas dang pasibayu kekatamu. Nya, neng kai, balu yu pu, kala-kala le tang mag-comment, kala-kala le tang magsalita. Kasi itang salitang sinabi tamu, malyari reng ibalandra kekatamu. Malyari ra katang idemanda, libel, slander, paninirang puri, ne? Isipan mu pu ita, keng pamagsalita mu, masukul ka. Nung e ka man masukul, mamayaran ka, magmulta ka. Ne? Nya, kasakit na nung sabian na ping paten ye. Kasi, balaku sanang tungkul ing kayang tuturu keng bie, tungkul king lunus, tungkul king kapatawaran, obat ngeni kasagul ing sabian nang paten de ing babai ngeni, ne? O. Milako la pu pamanggalang kaya. Nu naman pu sabian na ping ali yu ne, ne? Ali yu ne, o. Kalupa tamu pu, itamu sasalangsangan taya ing death penalty. Ne? O, nanu pung lawe ra reng aliwa kekatamu? Potang sinabi tamu, e ye papaten, o tayu nya kulung, kabang-kaba. Kasi nung pete ye, lalako yu ing karapatan nang makaisip, makapagbayu. Kabud pete ye, pupututan yu ing karapatan nang makapagbayung pasibayu. Tanu mung makaisip yang magbayung pasibayu, o te taya dinan pamikatagun pasibayu. Nya, ing Ginu, nung sabian nang e ye papaten, o yan pu, ne? Ne, sabian da subversibo ya, lalabanan ne ing batas da. Sasalangsangan ne ing batas, ing tradisyun, ing akaugalian. Nya, o ini pu ing gewa na ning Ginu. Itamu, potang mimimua tamu, aku lalu na, laku neng kai, tambing-tambing gugong ku, tambing-tambing susugud ku, tambing-tambing makadugpa ku amanu o makatugpa ku salita. At potang pung kai pagsisiang ku ita. Neng kai ngaku mapang minisip ku pa, mapang migtimpi ku pa, mapang e ku pa mu tambing memalabat. Kasi pu makanyan ing gewa ning Ginu, dinuku ya pa, sinulat ya, migpost ya, ne? At o ita, kaybat nang gewa ita, o ini ing amanung mekapakirut kare, mipakirut la ngana, nung ninuman kekayu ing alang pamikasala, iya ing mumunang masibas kaya. Ne? Ita pung amanung ita, ginulat na la, ginising na la. At nanu ing bunga na nita? Bage pu, kutnan da kayu, ninu pu kekatamu ing manibat yang mibait ya, angga na ngening meragul ya, e pa mikasala agyang misan? O reni pung papangumpisa-lan ku, kaba pu lalawen de ini listahan da ngara. Makibat ku pu kang mama ku. Mangupit ku pu keng wallet nang mama ku. Magkanu, ngaku? Lima mu pu, ngana. Mekatapilan, adua mu pu. O nanu pa, ngaku? Manako ku pung mangga ketang siping ming bale. Ot magkasakit kang mamasa, e mu sulat yan, ngaku. Ot kasanteng, kaninu yan, ngaku? Sulat na pung mama ku. Kabisadu ya pu reng anak yu, e. Ale pu, ing puntu ku itang, bakit ninu kekatamu ing ala pang gewang pamikasala? O ini grade 3 la pa mu, manako no kanung mangga. Mangupit na la. Nya ngana, ninu man kekayu ing alang bakas pamikasala, ya ing mumunang mamasibas. Sige, baronggan ye, ngana. E? At mikakamalayan lang ila man palpikasala la. Ila man pasaway la. Ila man, ne, salbay la. Aganaka ke pu ing Ebanghelyo agpang kang San Mateo, kapitulo 7, ngana, e ka manatul, bang e ka mayatul, e ka manusga, bang kanita e ka naman manusga. Lako me pa ing trosu makapampan keng kekang panimanman, bayu me pulisan ing puling ning kekang kapatad. Aganaka ku pu nya sinake kung eroplanu, ne? Peka talagang pakiramdaman ke ning flight attendant, ngana, bayu me isulud ining mask na ning kasiping mu, sulud me pa ing keka, ngana. Ing keka pa. Bayu me i-check, bayu me pantunan ining kamalian na nini, ing keka pa. E? Nguyan, ing Ginu, agyang ala yang pamikasala, e ne inatulan ing babai. Pero e ne kukunsintian, e ne sinabing, okay ka. Ne? Anti nang inulit ining kening mumunang pamamasa, ngana, move on, move on. Kalingwan ta na yan. Kanita pa yan. E? E ta na babalikan yan. Move on, move on. Kakalingwan ku na, ngana, ing milabas. At magkapilit kung susulung papunta king pakirasnan. Aliwa pu itang balik-balikan tamu ing milabas. Move on, move on, ngana ning Ginu. E? E na ka mikakasalang pasibayu, malyari na kang mako. Move on, move on. Nya, ita mu rin pu, bakit oto ya buring lungub dening pokpok kening hall, ne? Bakit? Ikayu, Ne? Ala kayu namang bahid dunges, ne? Tsaka e taya pu balu nung nanu ing daralan keng pilubluban daretang tau ngaretang megobra karening club, megobra karening bar, at ngeni atyu kareng patdas indi keng dalan. Neng kai sabian tamu, o tela makipamipi. Sibukan ku pu ing mamipi. Talagang mengaliu ku gamat. Subukan yu pu ing makipamipi aldo-aldo. Saka isip yu nung nanu klaseng pamibie-bie, keta karin, mapapu keti kanyaman ning bie. Yatsa mya ing butul, tumubu ya, mamunga ya, atin tanang kanan. Salamat kareng kekatamung pengari, pepagaral da katamu kareng eskwela. Amu nang munta Guagua ating eskwela. Amu nang munta San Fernando ating eskwela. Amu nang munta Santa Rita, apapagaral da katamu. Ya, o yan pu, ngana pin, ing Ginu, pepatawaran ne, uling ining babai ngeni, didinan ne pang pamikatagun magbayung pasibayu. Didinan neng pamikatagun e ne mulit keng gewa nang marok a pamikasala. Buri neng akit na ing kaya sarili anting metung a mayap a anak na pa murin ning Apung Ginu. Sasalpantaya ku king Dios. King Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Aduan tamu king Dios ing ibalik na katamu ampon ding sablang tau king kabulasan ning katawan, kaladua ampong espiritu, kabang lalapit tala kaya reting kayaduanan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Para king balayan ning Dios king mabilug a yatu, ampon para karing kulang kasalpantayanan ampon kapanaligan king Dios, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Para karing tatalan upaya babo ring aliwa, ampon para karing gagamit pamanyalipit, ban manatili la mu king upaya, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Para karing magsadyang pabinyag, ampon matanggap king banal a kapulungan, ampon para karing katekista, tegawan, ampon pamilya ra, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Para karing sablang mayna ampon alang upaya king lipunan, lalung-lalu na ring miyunyung king drugs, alak, ampon sugal, at aliwa pang bisyu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Para kekatamung makatipun keti, ampon para karing magdulap makakilala kang Jesucristo, kareting aldo ning panaun ning Kuaresma, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Para karing sablang meyangu na bie, ampon para karing manenaya king pangasubling mebie ibat karing mete, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ganakan tala ring papangadi kekatamu at pasaup karing kekatang panalangin. Ginung Dios, maulala ring makapagmulalang bage gewa mu para king balayan mung Israel, karing mengalabas a panaun kambe ra, ipanagapu mi king alang angga ampong mapamakalulu mung lugud, gawa kamu namang makapagmulalang bage para kekami king aldo iti ampong balang aldo, ngeni ampon kapilan man. Amen. Puri ka king Dios, meto siklu bang king kayang kayapan, tinggap me ing tinape ampang mige ka. Tinapeng bunga ning gabun a pipagalan ning tau. A para kekami, magawang tinape ning bie. King kapamilatan ning misteryu niting danum ampong alak, mangaintulid kami sanang mirakayanan king pangaDios na. Anti na ning mipagkumbaba yang mekirake king pangatau mi. Puri ka king Dios, meto siklu bang king kekang kayapan, tinggap me ing alak a yampang mige ka. Alak a ibat king ubas a pipagalan ning tau, a para kekami magawang inuman ning kaluluwa. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a lubus mayupaya, pakiramdaman mu kami at ipagkalub mu sana king ikaming talasuyu mu, a birian mung miyaktangan king sala ning kasalpantayanan kang Kristu, ing luminis kami king grasyang bubunga na niting sakripisyu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka kapilan man ampong nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, tinaid ne ing meto ketawan a kakapkapbusal ning karalumduman, at dela ne king sala ning kasalpantayanan, king kapamilatan ning pamikatawan nang tau, at detang mengabait a lipa ning kasalanan a mana, pepalyarian na lang mangayampun anting anak mu, king kapamilatan ning pangadilu ra king danum ning pangaduang pangabait. Uli nita, ing banua ampong yatu, misasanmetung lang midadalit bayung sunis, kabang sasamban da ka, at ikami kayagum ding sablang anghel ning banua, ngaming kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimong titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka at pinuri na ka, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu, para karing sablang tau ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Pasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Nya ngeni gaganakan mi, o mamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sang misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto a yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, at di sablang pari ampon diakonu, di sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu idala mu la at di sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe na Santiago at ding banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekabanding panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King banua, atin tang Dios a mapamakalulu, Dios a aunawaan na ing kekatang kamalian. Manalangin tamu kaya at manyad tawad karing gewa tang kasalanan. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Mangga kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa keng parati king pamanalipan ning kasalanan. at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampong pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at pong magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pagpasalamat tayang milabas, paulagan tayang kasalukuyan, at manaya tang mangaya pa datang king daratang. Yampang tayang waga ning kayapan king metung at metung. Nio ing Kordero ning Dios, ing milako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring daranup ampong kakau, uling mipakabsian la. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at dayang Kristo, sadsad na kata sa angga king bie alang angga. Amen. Atin tamu pung second collection. Deti pung malikum a pera, ila pung gamitan a pondo ding kekatamung volunteers king Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV. Panagkat pu. King pung daratang a April 11, o ing ausan tamung Biernes Dolores, gampanan tamu pu ing tauling pamag-istasyun karing baryu. Karin king Sitio Birhen de los Remedios, itang alas 3 ning gatpanapun, at takiki ya pu ing Santa Misa. Antimurin pu, kaniting April 13, o ing Domingo ning Pamailasan ning Ginu, o Domingo ning Palaspas, magmula ya pu ing mumunan dake ning misa at pamamendisyun palaspas para karin pu king San Juan Bautista Chapel, itang alas 4:30 ning abak. At salisi pu kanita ing prosesyun papunta keni pisamban, ban gampanan ing kaduang dake ning misa keni pu king tennis court. Atin tamu pa murin pung Santa Misa, itang alas 9 ning abak at alas 5:30 ning gatpanapun na maganap pu keni kilub pisamban. Ala ta pung Santa Misa karing baryu at sityu, itang April 12 at 13. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. O Ginu, ngening tinggap mi ing katawan ampon daya nang Kristu, ipanigapu mi keka ing manatili kami sang tune nang galame ning katawan nang Kristu keti king yatu, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. O Ginu, tingiran mu ing dadalung da keka ning banal a kapulungan mu. Iligtas me king sablang marok, ba na kang asayuan, kambe ning kabilugan nang pusu, at makapanatili ya kapilan man lalam ning kalingapan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Adaun taya iting banal a misa. Ume na kayu king kapayapan, ipasiag ye ing mayap a balita. Salamat king Dios.